Palibasa, it is never the end of the world. Mibagsak ka man ken, ta bakit? Ala na waring aliwang pwedeng malyaring mayap keng bie mu. Ne? Neng kayi pin naman, ne? Bagsak ya pin keni, kasamu ating aliwang mibuklat a area keng bie na. Ne? Na pota pu ikayu a-experience yu na. Mibagsak la pin keng exam a ini, pero menakit nang aliwang pagkabiayan. Ne? Deng pung aliwang nurse, ne? E la mekapag-abroad, atin kung kaluguran, nurse ya, buri na mag-abroad ya. Ba, o talo ba ning online shopping? Itang online magtinda, ot ngeni ngan ing kakwalta. At kakagisanan pwedeng ibie kekatamu. E ya makukurilyu. Ngana pin, nung misara ya man ing pasbul, mamuklat yang awang. Kasi bian la pung matua rin. Anya, uy, anya, keng metung a, on one side, ne, e ta talaga ganap apagkatiwalan mu ing sarili tamung sikanan o sikanan da reng aliwa. E ta pwedeng idikit mu ing pag-asa tamu keng metung at metung. Kasi, sabian yu kaya, laban lang. Ne? Agyu mu yan. Agyu mu yan. At ita ngan pu, o ini, kagulut ta keni pisamban a ini, sana mabiasa tang manaya. Ne? Patiently, uling magtiwala tamu, ing Dios e na kata paburen. Datangan at datangan na kata ngan bang saupan. Amen. Ngeni pu ipasiag taya ing kekatang kasalpantayanan, ngatang sumabi, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, Jesucristo, Anak a bugtung a Ginu tamu. O Dios a Ibpa mi, papanatilian mi king lugud mu ing balayan a inatbus nang Kristong kekang Anak. Saupan mu ngan ding kekang anak, mibie-bie king tapat nang galame, ing Ding kekatamu pung kaparokya na mabuktun. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasablalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisiag da ring sablang propeta ing kayang panyatang. Dela na ning Indu Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang manatal a paminyag ing kayang panyatang, at pepakla ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitman na katamung tula. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ing Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi.